Diolch. Ac yn edrych ar datganiad mae'r carod yma yn cael ei weddi lledu a bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn gyda y carod nawr. Iawn, diolch yn fawr iawn. Croeso chi i gyd yma. Sut ar y rhaglen ydi ymddiheuriadau? Yes, Tim Jones. Tim Jones, di ymddiheuro. Oce. Gwyn arall? Cadeirydd, I've got an appointment at 12, so I have to leave at 11:30, I'm afraid. Well, Okay, thank you. Dwi'n dafod diddordeb. Achos, rhwng atio, mae gen i bod yn gywir sa rwy'n yn wylio. Pawb cydweld, bod yn copio hon nhw. Agos, diolch yn fawr. Rhif 4, adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio. I'r cymaes dogellau, Ionas Mahoney. Diolch yn sgyryd. Mae'r cais yma ar gyfer adeiladu 13 o neddau preswyl dosbarth defnydd C3. Mae'r safle ar fewn ffin datblygu'n tai dolgellau. Byddwch chi'n gweld y llinell yn ddu ar y sgrin. A'r safle hun wedi cael ei allu mewn coch. Fydd hwn yn gam olaf datblygu'r preswyl mwy, sef uwch y maes, sydd wedi adeiladu'n araf mewn camau ers yr 80au. Mae datblygiad preswyl presennol uwch y maes yn gymysgedd o aneddau 1 llawr, 2 lawr a 3 llawr. Fel mae'r lluniau'n dangos i drysgori cyd-destun o beth sydd o gwmpas y safle. So dyma ydi rhai o'r tai preswyl presennol. Dych chi'n gweld mae'r safle ei hun drws nesaf i tai 3 llawr. Wedyn mae hwn wedi cael ei gymryd o'r ffordd bach yma jyst i mas. Safle ei hun o fama. Dych chi'n gweld mae gorffeniad allanol o gymysgedd o brics ar render lliw golau gyda to llechi. Mae'r llun yma wedi cael ei gymryd ar y safle ei hun yn edrych tuag at yr aneddau presennol. Fel chi'n gweld mae'r tai yn fama, 2 yn fama a bungalows ar hyd ffid am fama. A dyma'r ffordd presennol yn uwch y maes fel mae gyda dyma mynediad fewn i'r safle yn fama. Ond yn dweud mae'r cais ar gyfer codi 13 o neddau preswyl, marchnad agored gyda dosbarth defnydd C3 sef tŷ preswyl sy'n cael ei ddefnyddio fel unig neu prif preswyl. Mae datblygiad yn cynnwys cymysgedd o aneddau 2 a 3 llawr gyda'r 2 tŷ yma yn 3 llawr i gyd-fynd efo rhai presennol sy'n 3 llawr yn fan hyn. Jyst rhoi syniad bras i chi o dyluniad y tai. Mae math gwahanol. Hein i gyd yn amlwg yn 2 lawr, dyma 3 llawr. Ac eto, jyst lluniau i roed syniad be fydd yr esblygu yn edrych. Mae lot o hanes cynllunio ar y safle yma. Oedd wedi caniatâd cynllunio mynellol ym 1972
ar gyfer safle mwy neu uwch maes o ar y pryd yn cael ei galw yn wenell. Cymrydwyd cais a materion ar gedwyr yn ôl yn 1981 am gyfanswm o 942. Mae yna gwybodaeth ar y ffeil yn dangos bod y caniatâd yma wedi ddechrau yn gyfreithlon. Mae yna dipyn o hanes ers hynna wedyn, a mae ffordd mae'r stad wedi datblygu. Mae yna cais yn newydd ar gyfer bob ffeis ar wahân. So dwi'n meddwl bod ni fyny at 6 neu 7 erbyn hyn, ffeis gwahanol, lle mae'r y stad mwy wedi cael ei adeiladu dros y blynyddoedd. Mae'r datblygiadau a gymrydwyd yn blaenorol bellach wedi cwblhau, a mae yna 69 o dai wedi cael adeiladu hyd yn hyn. O ran yr egwyddor, mae datblygiad o dai yn dderbyniol yn seledig ar gyd-destun polisi strategol C a polisi ddatblygu 30. Mae rhaid rhoi pwys sylweddol i hanes y safle a'r ffordd mae wedi datblygu dros blynyddoedd. Hynny ydi bod yn cynnig bresennol i datblygu y cam olaf yn ystyried yn y stad fwy yn fwriad gwreiddiol y ceisiadau amlinellol a materion gedwyd yn ôl, sef ar gyfer tai machnad agored yn unig a gyda dim tai fforddiadwy. Wrth ystyried y sefyllfa gen felly byddai'n afresymol gofyn am darparu tai fforddiadwy ar gyfer y cam datblygu olaf. Mae'r materion ar y sgrin wedi cael ei asesu a ystyried yn ystod y cais a wedi cael sylw llawn yn yr adroddiad. Na ddim byd yn mynd trwy bob un, cos maen nhw wedi cael eu manylu yn yr adroddiad. Ond mi wnaeth ni dderbyn 2 lythyr gyda pryderon a gwrthwynebiad. Jyst i mynd trwy rhai o'r rhain yn sydyn sydd wedi cael ei cael sylw o fewn yr adroddiad. Un o'r gwrthwynebiau oedd nifer o'r tai oedd yn cael ei adeiladu ar y safle bach hwn. Mae hwn wedi cael sylw o dan y teip graddfa ac ystyried bod y graddfa a dwysedd y cynnig yn briodol ac yn gydnaws â'r cymeriad yr ardal. Fe yna pryderon hefyd am effaith andwyol ar yr tai presennol ac ystyried oherwydd pella rhwng yr eiddo y tai afraddedig a'r rhai presennol a hefyd efo triniaethau ffin byddai dim effaith sylweddol ar y trigolion gyfagos. Wedyn un peth arall nath gael ei godi oedd gwrthwynebu oriau gweithredu ar y safle wrth adeiladu'r y tai newydd. Mi oedd iechyd yr amgylchedd Cyngor Gwynedd hefyd wedi codi pryderon a wedi argymhellu oriau diwygiedig, a mae rheina wedi cael eu adlewyrchu yn yr amodau. Felly, fel casgliad, ystyried bod dim effaith niweidiol sylweddol yn groes i bolisïau cynllunio lleol a chanllawiau cenedlaethol. Bydd y cynnig yn rhoi cyfraniad hawl at stoctau farchnad agored a bydd gosod amod i sicrhau defnydd C3 yn diwallu anghenion cymunedau lleol. Dim eniwed i gymeriad a chydbwysedd iaith y gymuned, a na fyddai unrhyw niwed sylweddol i bwynderau cyfagos na'r lleoliad yr adeilad rhestredig cyfagos. Mae pryderon sydd wedi cael ei godi o ganlyniad o'r ymgynghoriad wedi cael sylw yn yr adroddiad, neu fel mae wedi cael argymhellydd amod i sicrhau gwybodaeth perthnasol ar gyfer cymunedwydd pellach. Felly, yr argymhelliad ydy i roi caniatâd yn destun ar amodau ar y sgrin ac yn yr adroddiad. Iawn, diolch yn iawn. Fiona, ryw sylw gan rywun, neu gynnig? Anwen? Cynnig bod yn mynd efo'r argymhelliad, Mr Cadeirydd. Oes e eilydd? Eilio. Sylw oedd gynno fi ynglyn â'r y cynllun. Dwi'n gwybod bod yna ddim cerrig lleol na dim byd ar y rhai sydd yna rwan, ond os modd i ni fod yn rhoi cerrig lleol neu rhywbeth mwy lleol ar rhain na sydd ar y lleill. Fiona? Yn amlwg mae'r defnyddiau ddim yn cynnig carreg, render a pren manwl.
Mae yna waliau gynnal, felly ni neu eisiau sicr bod heina yn peryg lleol. OK, lyfli, ie. Sy'n ni'n gallu ychwanegu amod i wneud siŵr bod y cerig yn peryg lleol ar y waliau gynnal. Lyfli. A fi'n gwybod bod ti wedi rhoi lluniau i ni o'r hyn, ond ydyn nhw'r un cynllun ar hyn sydd yna rwan? Mae yna rywedd wahaniaeth. Mae'r tai sydd yn bresennol ddim yn cynnwys miliwn pren. Mae rhain yn, so dwi'n meddwl nhw jyst eisiau rhoi gwahaniaethu a dangos bod hwn yn datblygiad newydd yn ei hun. Ond wrth gwrs mae'r render yn debyg i gweddill o'r stad. Mae nhw yn cyd-fynd, ond mae yna bach wahaniaeth jyst i wneud nhw'n sefyll allan dim bach. Datblygiad. Diolch, wel fi'n nabod y tai yn dda iawn, gyda fi sawl ffrind yn byw yn rhain, maen nhw'n neis iawn, maen nhw'n lle neis iawn. Ti'n gwybod sy'n byd yn bod am lle a rhai sydd yna rwan, jyst yn meddwl bys ni'n gwella'r y golwg tipyn bach, really, wrth wneud nhw mwy carreg a mwy lleol, falle. Iawn, diolch yn fawr. Reit, sef dwi'n dod o Tran Edgar. Ie, Jo, wedyn i fawr o Naomi. Dwi'n siŵr bod ni wedi bod ar y site visit yma blaen do. Ond y safle. A os dwi'n cofio, mae cefn y tai o Gwyneb i'r ffordd. Na. Dwi'n meddwl, dwi wedi bod ar ymwneud â safle fan'na. Os rwy'n hen gaeth, bod tiwgr y fet yn adeg ydy gychwynnol o'n hen gaeth ydy. O'n i'n meddwl bod y cefn y tai at y ffordd lle ti parcio car a bod nhw'n gweld dros o gella lle. Ydy beth os ti'n parcio dy gael, de? Na, maen nhw'n edrych lawr ar y ffordd sy'n mynd trwy'r stad. Maen nhw'n reit neis, maen nhw'n uwchben y dre, maen nhw'n mewn lleoliad neis iawn, maen nhw'n dau neis iawn yn dyn. Maen nhw... Cael ei adeiladu, mae'n dosbarth. Cerion yn sôn. Street views. Ie, maen nhw'n hen, maen nhw'n dau, dyn nhw'n ffitio'r i'r parc, os yw'n wei, fel sy'n mynd yn ganol sbaen, bydd chi'n rhaid mat edrych draw, felly bod chi'n ganol sbaen ac yn barcer yr un o'r ffordd. A pan mae'r enw lleol ar hwnnw Hollywood House. Ie. Ond ydy, sefyllfa hen ddim yn mynd i lot o waniaeth, mae'r damwaith wedi gwneud ydy yn dweud ôl. So mae'r cynllun lleoliad. Fe'n cyntaf. Ie, mae'r tai gyd yn gwynebu y ffordd yma. Neu pan maen nhw'n parcio i car ar y ffordd. Ar y prif ffordd. Ie, maen nhw'n mynd lawr hipio cefn y tŷ ddi. Mae'r tai gyd yn gwneud o gysare. Ni. Ond yn y cefn, ti'n cael parcio dy gael, mae'r cefn ti. Ie. Sydd yn y cefn. Ti'n mynd dar fewn a wedyn ti'n mynd fyny rhyw allt fach i fewn i'r drws cefn fel tai. Ie, ti'n iawn fel yna. Dwi'n wedi bod ar Na, dwi'n gwybod, mae'n y safle yna. O, dwi wedi bod sawl gwaith. Iawn, reit, Jo. Sorry, Diolch, Cadeirydd. I noticed there's no response from Dolgellau Town Council or Highways. I'm happy to support. Just wanted to check how many car parking spaces there are per property and whether there's enough room for bin lorries to pick up adequately. Thank you. Iawn, diolch. Mae'r cynllun yn dangos bod yna dau lle parcio i bob tŷ. Eto, mi fydd yr ffordd wedi cael ei dylunio mwyn creu digon o le i droi rownd. Ond ie, fel ni'n neud, da ni ddim wedi cael sylwadau gyn priffydd yn anffodus. Iawn, diolch yn fawr. Ifor? Ie. Edgar na fi gynta. Sori. Edgar na fi, sori. O, dwi wedi bod. Ok, sori. Ie, gan bod yr datblygiad yma yn extant ers, wel, yr 80au, ie. Mae'n bod ers hynny ni. Wedyn, mae hwn jyst yn llenwi fewn yr bwlch, dweud gwir. Gan bod o mor agos, mae o fewn rhyw 100 metr o coed derw. Ni'n licio gweld yn bach o coed yn cael ei plannu yn y datblygiad. Beth debyg, fel bod o y gysondeb. Dwi yn falch bod y lle wedi toio hefo llechi rhyw fath ar gweddill y stad, ond gan bod ni wedi rhoi caniatad i hwn, yr
lot o'r datblygiad yma yn y gorffennol, gan bod o'n extant, fyddai'n gweld yn byd yn stopio ni cefnogio heddiw chwaith. So dwi'n gefnogol. Diolch. Iawn, diolch i fod. Iona, ydy'n bosib roed eglofi'n yr adran i coed? Yndi, sori, nes i ddim gynnwys hwnna ar y cynllun, ond mae yna gynllun Cynllunio, so dwi'n meddwl bod y cynllun yn sôn am plannu 50 o goed ar hyd y ffin. Iawn, diolch yn fawr. Naomi? Diolch. O gynnau cwestiwn hefyd am ar mesurion ar gyfer natur ar y tai hefyd, pethau fel y bird boxes, rhywbeth fel yna. Ac o'n i'n, efo'r ffensys, dyn nhw'n mynd reit i'r llawr, herwydd os maen nhw'n mynd reit i'r llawr, does dim natur yn gael mynd trwodd y ffensys, so o'n i jyst eisiau gofyn cwestiwn am hynny. Ail cwestiwn fi am safonau carbon, oes na unrhyw safon carbon, dyn ni di ofyn amdano fo yn y tai yma. A'r cwestiwn olaf o gynnau oedd, sy'n gallu egluro i fi eto pam does yna ddim tai fforddiadwy. Dwi wedi darllen y report, ond dwi ddim yn deall pam does yna ddim. O ran y pwynt cyntaf, dwi'n meddwl mae yna bocsys slimod ar bob tŷ. Mae yna gynllun yn dangos gyd o'r gwelliannau baenrwyliaeth. Mae hwnna'n cynnwys yr plannu i gyd hefyd. Felly mae yna manylion ar hwnna, mae hwnna'n cael ei... mae yna amod i sicrhau bod hynna'n cymryd lle. Be oedd yr ail cwestiwn, sori? Tai fforddiadwy. Ia, o ran y tai fforddiadwy, eto, mae yna hanes sylweddol ar y safle yma. A mae'r safle wedi cael ei adeiladu dros blynyddoedd, dros degawdau. Gyda dealltwriaeth bod y caniatâd gwreiddiol yn dal yn fyw. Ac felly, oherwydd hynna, does o ddim oblygiadau tai fforddiadwy am bod ni'n ystyried bod y caniatâd gwreiddiol yn dal yn fyw, felly fedrwn ni'n rhoi gofynion am hynna. Mae hyn yn... beth yw'n gorau i ddweud? Am bod o'n extant, dyn ni'n gallu rhoi gofynion. Mae hwn yn cynllun i newid dilyniad yn tai newid. Dwi'n meddwl bod o'n afresymol i ni ofyn amdan cyfraniad y tai fforddiadwy. So, efo unrhyw penderfyniad cynllunio, mae'n gychwyn ydy'r cynllun datblygiad. Ac yn amlwg, mae o'n gofyn amdan cyfraniad y tai fforddiadwy, ond ni bai bod yna ystyriaethau cynllunio materol o'n deud. Fel arall, yn achos y cais yma, yr hanes cynllunio ydy'r ystyriaeth materol allwch chi roi bwyso ar, a wedyn y cwestiwn ydy, ydyn nhw yn gallu implementio'r tai fforddiadwy? Wel, yndi ma' nhw'n gallu, a mae hwnna yn caniatâd sydd heb darpariaeth o tai fforddiadwy. Wedyn, byddech chi angen wneud ydy pwyso a mesur y buddion o'r caniatâd yma yn erbyn yr un blaenorol. So, efo'r cynllun yma, mae yna gwelliannau mewn cymhariaeth ar un blaenorol. So, mae yna amodau'n sicrhau enwau Cymraeg i'r tai ac i'r Lôn-Stad. Mae'r tirweddu llawer gwell. Mae yna gwelliannau baenrwyliaeth. A hefyd mae yna amod yn sicrhau bod defnydd y tai yn rhai ectri, sef anheddau parhaol. Roedd efo'r caniatâd blaenorol, oedd o'n caniatâd am datblygiad preswyl Pen-y-Gored. So mae hynna'n meddwl, os fysa'r gynllun yna'n cael ei adeiladu, fysa'r meddiannaeth cyntaf o'r tai yna yn gallu fod yn ailgatrefi neu llety gwyliau. So'r erthygl 4 ond yn cicio fewn ar ôl i'r defnydd cyntaf cychwyn. So, ia, mae o'n cwestiwn o ydy o'n rhesymol i ofyn amdan tai fforddiadwy trwy'r gynllun yma, ond hefyd pwyso a mesur yn erbyn buddion o'r cais yma yn erbyn yr un blaenorol. Dwi'n cwestiwn arall oedd gen Naomi oedd efo safonau carbon. Mae'r tai mewn lleoliad canoladwy, ond o ran polisïa cynllunio ar hyn o bryd, dyna pa mor bell mae'n mynd, a mae'n cael ei reoli trwy gyfundrefn rheolaeth adeiladu. Iawn, Naomi. Wel, fyswn ni'n hoffi fwy o safonau carbon yn cael ei
rhoi ar y tai, ond dyna ni. Iawn, diolch yn fawr. Jyst, Ia, yn sydyn a ddim i ail ddeud, dim byd sydd wedi cael ei ddeud yn flaenorol yn wedi gyfer sylw am y tai fforddiadwy. Dwi'n meddwl, does gen i'n gwrthwynebiad, ond o ran egwyddor, o'n i'n jyst eisiau gwneud y pwynt bod fi'n siwredig a da ni ddim yn gallu cael unrhyw tai fforddiadwy a rhywbeth allan o hwnna. Mae o'n datblygiad eitha sylweddol, dyna pan bod ni yma yn ei drafod o. Jyst dau gwestiwn sydyn, yr effaith ar yr ardal cadwraeth arbennig sydd rhyw 135 metr i ffwrdd, dwi'n meddwl, yn ydy'r goedwig. Ydyn ni'n hapus, mae yna sylwadau wedi dod yn ôl gan Cyfoeth Naturiol Cymru yn fan'na. Ydyn ni'n hapus efo'r mesurau lliniaru yn fan'na, cos da ni'n sôn am ddarnio, a dwi'n meddwl bod yr cais ei hun yn cydnabod bod yna effaith. Ydyn ni'n hapus efo? Da ni wedi mynd trwy broses o HRA, a mae pob beth wedi cael ei cael sylwadau yn yr HRA, a felly mae'n amodau priodol i wneud siŵr bod yna unrhyw effaith yn cael o ran mesuriadau baenrwywiaeth, goliadau, mae goliadau di bod ar y ffrynt. Ia, o'n i'n sylwi bod So mae hwnna'n rhan o'r cynllun hefyd, ynddi. A'r cwestiwn ola neu sydd ola, does o ddim byd yn cyfeirio at warchodfa wyr dywyll yn yr adroddiad, ydyn ni'n hapus, no does o ddim effaith ychwanegol. Gan ystyried bod o'n rhan o... Dyna pam bod o ddim yn cael ystyried. Na fo, digon te. Ia, diolch. diolch yn fawr. Diolch. Rwy'n arall, sylw neu gwestiwn? Os nad oes, awn ni i bleidlais, mae'n ei gynnig ag eilydd bod ni'n caniatáu yn ymwneud ddangos. Sori, mae delyth i godi fel walau ceri, a mae di fod godi fel coen, so da chi'n hapus i gynnwys y materion yn yr argymhellion. Ie, ta. Pawb reo? Reit, pleidlais os ywch chi dda, pawb sydd o blaid, caniatáu yn ymwneud ddangos. Ia, fi'na. Reit, mae hwnna wedi basio. Yma, basio. Salam am ddwy yn cymryd i hwyr. A di gweithio fe'n hwn. O, reit, oce. A rhywun yn erbyn? Neb yn erbyn. Reit, diolch yn fawr, hwnna ti ganiatáu. Ro Garnedd Llan Brothen, Aled. Ie, diolch am ystadeirydd. Ie, cais di hwn am ddiwygiad ansylweddol i ganiatâd sydd wedi reid eisoes ar y tŷ yma i godi estyniad ochr, lle. Mae newidiadau bychan i gynnwys hepgor siwna o'r estyniad, reid 2 ffenestri ar yr ochr, a drws ar yr ochr, a wedyn ffenast to ar y drychiad cefn. Ar ôl ystyried y cais, da ni'n ddim yn meddwl bod yn cael effaith andwyol ar y caniatâd gwreiddiol nag yr gymeriad yr adeilad traddodiadol yma. Sy'n bydd adrych hwnnw. Gwawr, rwy'n sylw, Edgar? Ie, wrth gwrs mae hwn wedi dod i Pwyllgor am aelod o staff sydd wedi dod i ddall, ie. A wedyn, wedi cael ei basio mewn ffordd. Os oedd o ddim yn aelod o staff, so wedi cael ei basio heb bod yma. Dwi'n gweld yn dweud hynny. Eilio? Hwnnw sy'n siarad? O, gen i dynnu'r... Dwi'n gyda gweld pawb arall sy'n arlein. Gwmwyd o'r fyny. Diolch. Iawn, dwi'n gweld llaw iddyn ni siarad. Na. Reit, sa'n ni'n bleidlais, sa'n ni'n gynnig ag eilydd o'n ni'n caniatáu. Ie, sori, sa'n gynnig bleidlais. Ag eilydd, sori. Pawb o blaid caniatáu yn ymwneud ddangos. Ni, iawn. Dwi'n mynd i ganiatáu. Dwi'n mynd ymlaen i tir ger tŷ gwyn Pennaf. Sydd achos ydi David Price Jones. Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl yn fydd y sgrin, dwi'n meddwl, yn o dan enw, nhw hwnna. Jyst dechrau.
Mae'r cais yma yn cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd bod yna wrthnebiad gan yngor cymuned. Mae'r bwriad wedi wneud, mae'n gais llawn am 2 dŷ a mae'r un o'r aneddau yn dŷ fforddiadwy. Safle amaethyddol di hwn wedi leoli i'r dwyran o'r pentra. Mae'r A93, sori, ar blaen y safle. Fedrwch chi weld bod o'n ffeinio ochr pentra. Mae'r llun ar y chwith wedi edrych i'r cyfeiriad gorllewin. Dach chi'n gweld y pentra yn y cefndir. Mae'r cae amaethyddol tu ôl gryf ar ochr y lôn, chi'n gweld ar y chwith. A'r tŷ, dach chi'n gweld yn y llun, ydy'r tŷ gyferbyn. Mae'r llun ar yr ochr dde wedi gymryd o'r lôn i'r dde o safle jyst cyn gwaith dŵr ac yn edrych i'r gogledd. A fedrwch chi weld y gryf, y cae amaethyddol a'r tŷ sydd yn y llun cyntaf ar y chwith. Bwriad ydy i gael 2 dŷ yn cael eu gwasanaethu gan un mynediad o'r A493. Plot 1, y tŷ ar y chwith, hwn ydy'r tŷ fforddiadwy. Mae gyda fo arwynebedd llawr o 1.5 metr sgwêr ac bwriad ydy fod o'n intermediate type housing, bod yna ddisgawnt yn y pris sydd yn wneud o yn fforddiadwy. A fysa hynna'n cael ei reoli trwy gytundeb cyfreithiol. A drwch chi weld, mae hwnna yn ffinio y pentra, y tŷ oedden ni'n gweld yn y llun gynt. Mae'r tŷ ar yr ochr arall, plot 2, mae hwnna'n dŷ marchnad agorad, so fes na ddim cyfyngiadau ar y tŷ yna, a mae'r tŷ yna yn fwy. Ar y dde, mae ddyddiadau sy'n dangos y 2 dŷ, da chi'n gweld 2 dŷ deulawr ydyn nhw, tollechi, mae yna rywfaint o cladding cerrig ar y tŷ, ar plot 2, y tŷ marchnad agorad. Mae Pennal yn aneddiad eilaidd a da chi'n gallu caniatáu tai am angen lleol o fewn y ffin datblygu. Yn yr achlysur yma, mae'r safle tu allan ffin datblygu, so mae polisïau ond yn caniatáu tai fforddiadwy lle mae'r meini prawf yn cael ei gyd-fynd efo. Mae'r cynllun yn y sleid yma yn dangos y safle mewn perthynas a ffin y pentra. Da chi'n gweld fod o tu allan a mae o'n ffinio, sori. Ond dechrau fo plot 2, fel chi'n cofio sleidiau blaenorol, mae hwnnw i'r gogledd, dydy o ddim yn twtsiad yn ffin y pentra, a tu marchnad agorad ydy hwnna. Felly, da ni'n ystyried bod hwnna yn groes i polisi. Mae'n dŷ yn y cefn gwlad, lle does a ddim angen wedi profi yn herma amaeth neu yn y blaen. Symud yn dod at plot 1, fel yn esbonio, mae hwn yn dŷ fforddiadwy, a mae'n bosib cymeradwyo tŷ fforddiadwy sy'n ffinio ar ffin datblygu. Ond yn yr achlysur yma, da ni'n ystyried bod yr anedd yn rhy fawr. Mae'r SPG ar tai fforddiadwy yn rhoi chafswm o 110 metr sgwêr, ond mae'r tŷ sy'n cael ei gynnig yn 115 metr sgwêr, so mae'n fwy. Hefyd, beth sy'n cael ei gynnig ydy tŷ 4 ystafell gwely. Dydy'r tystiolaeth da ni'n gwybod amdan, diolch yn dangos dim angen am dŷ 4 gwely yn y pentra. So da ni'n gwrthwynebu y tŷ fforddiadwy am y 2 rheswm yna.
yn nherma ystyriaethau perthnasol eraill, da ni'n ystyried bod bob dim yn dderbyniol. Mae hyn yn cynnwys materion i wneud efo perfosiaeth, llifogydd, diogelwch y diffodd, a mae gwrthwynebiadau lleol wedi dderbyn ar y materion yma, ond da ni'n meddwl bod bob dim yn dderbyniol fel arall ar y cais. Yr argymelliad ydy wrthod yn unol ar y ddau rheswm gwrthod fel sy'n eich adroddiad. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn, David. Cynllunio, Cira. Jyst un pwynt bach, mae'r cyngor cymuned yn cefnogi'r cais, ac oherwydd bod argymelliad swyddogion ni wrthod yn y pan Pwyllgor. So jyst yn groesgar, dweud yn gyflwyno. Iawn, diolch yn fawr. Mae'r siaradwr, sy'n David Thomas ar ran yr asiant. Fysa David? Right. Ie. Iawn, diolch. Diolch yn fawr. Mae cais wedi cael ei gyflwyno gan Dal yn Rhyw y perchenog ar ôl gael llawer o ymweliadau gan bobl lleol sy'n awyddus i adeiladu un yn adeiladau lleol. Wedi ymwneud un adeiladwr ifanc sydd wedi datgan diddordeb cryf yn un o'r tai yma i adeiladu tŷ am oes. Dio ddim cweit yn cwrdd â criteria fforddiadwy ag achos bod gen bod tŷ yn allwyn barod, so dio ddim mewn angen tai yn ôl criteria sydd eitha caeth ag o'r ychwanegau. Mae'r cefnogaeth i'r cais gan y cyngor cymuned hefyd, a nhw'n croesawu teuluoedd newydd i Pennal i sicrhau bwniant yr ysgol, dafarn cymunedol a ganeddau eraill o gwmpas. Mae'r polisi cynllunio'r parc i hyn yn dweud, it is important to recognise in order to sustain the vibrancy and viability of smaller settlements, and bearing in mind there are 39 secondary settlements, some development will be needed to be directed toward these settlements. Un o'r pwyntiau David yn sôn am yr un datblygu'r pentre, hwn di'r un datblygu, a fel gwelwch chi, dath yr dain oedd ar gael diwethaf i datblygu yn ôl yn 2018, 7 mlynedd yn ôl, a does yn mwy o le yn y ffin datblygu, dweud y gwir, ar gyfer datblygiad yn Pennal ar un o bryd, so dyna'r un o'r rhesymau dwi wedi cyflwyno'r cais i gofyn am chydig o hyblygrwydd yn sut mae pobl yn edrych ar y polisi. Rwy'n ni hefyd wneud bach o ymchwil, diolch yn 100%, achos ar y search yr parc ydy, fel faint o tai bywyd caniatâd yn y parc yn y 2 mlynedd diwethaf, mae'r 5 mlynedd diwethaf, ychydig iawn o dai o'r intermediate yma sydd wedi cael caniatâd i ddweud y gwir. Falle bod y ffigur ddim cweit yn gywir, ond o be ni'n gallu gweld o'r edrych ar y gwefan y parc, 13 tŷ sydd wedi cael ei gymrydwyo mewn 5 mlynedd, a dim ond 2 beth yn y 5 mlynedd diwethaf. So o be ni'n gweld, mae'r faint o dai sy'n cael ei adeiladu yn yr yrru ar ei holi'n eitha sylweddol o ran beth ydy'r anghenion yr cymuned yn lleol ac yr anghenion yn ôl y polisi cynllunio hefyd. Gwaith y swyddogion, wrth gwrs, ydy edrych ar y polisi enbyd prawf. Yn barn ni, mae'r polisi ar ei holi, ddim yn cwrdd â gofynion y pentre, achos os ydy'n lle ar ôl y pentre i ddatblygu, bod y polisi'n dweud bod yna gyfle i ddatblygu yn Pennal. So, gwaith y pwyllgor wedi pwyso mesur, os di'r ddatblygiad hwn o bydd y pentre, nid yn beth negatif y pentre, ac yn parlu mae'n beth positif i Pennal ac i'r cymuned lleol. Iawn, diolch yn iawn. Sy'n rhyw gynnig? John? Mae'n gynnig oedd i cael ymweliad safle fel aelodau newydd, mae'n ardaliad i llawer iawn aelodau sydd yma, a gofyn ymweliad safle weld yn union, diolch yn weld, pa mor anodd ydy datblygu yn yr ardal, a sylwyd i'r pentre, felly dwi'n meddwl, erwydd pawb cytegwch, bod iddyn ni gael ymweliad safle. Oce. Mae wedi bod ar y safle yma blaen, dwi'n falle? Dim hwn. O, ie, dwi'n mynd i. Dwi'n bod yn Pennal, do? Do, ddim hwn. Wel, dwi'n gynnig bod ni'n mynd efo'r argymelliad ar ffaith bod y tu allan i ffin adeiladu.
yn dan dynisio ni unigolion yn rhag acw, ond mae'r enw yn fewn y ffin, mae hwn tu allan, mae'r dir amaeth, ac dwi ddim yn dod i'r gyfynion efo tai fforddiadwy chwaith. Ie, jyst o ran gair y gyngor o ran y cynnig am ymweliad safla, pan edrych ar y droddiad y swyddog, does na ddim gwrthwynebiad o ran effaith gweledol y datblygiad. Yr issue sydd yna ydy'r issue policy, yr issue egwyddor o caniatáu tŷ marchnad agored tu allan i'r ffin, a hefyd tŷ o'r maint lle dydy'r maint ddim wedi cael ei gyfiawnhau o ran angen. So, fysa pwrpas ymweliad safla rili ond i edrych ar y tirwedd o gwmpas a sut fysa fo'n ffitio fewn, ond fel mae'r swyddog yn argymell, dydy'r effaith gweledol ddim yn gymaint o issue. Yr issue ydy'r gwrthwynebiad sylfaenol o ran polisi. Iawn. Oce. Dwi'n mewn efo... Mae gynnig di cael ei dderbyn, os ydyn wedi cael ei eilio eto. So, cynta i eilio. Mae yna ddau ar y sgrin, dwi'n meddwl. Ifan? Ie, mae gen i un cwestiwn ar sail yr ateb, na i roed cynnig i fewn, neu eilio. Be ydy dosbarth y tir amaeth yna? Be ydy'r archwys o land class ar y tir yna? Dwi'n yn gwybod, sori. Na? Gofyn ydw i, ydy o'n 1, 2 neu 3A, ydy o'n best and most versatile neu beidio? Oherwydd bod hwn yn gais o jyst am 2 dydd, da chi ddim yn gorfod darparu'r gwybodaeth yna efo'r cais cynllunio. Sa hwn yn gais mawr, sa'r gwybodaeth yna yn gorfod dod ymlaen oherwydd bod chi'n colli acad o dir amaethyddol. So, dwi'n gwybod yr atab i hynna, a dos ddim angen darparu'r gwybodaeth yma i cais cynllunio o'r maint. Na fo, just sbio ar lle mae o'n cyd-destun yr llan, ydy mae o'n gweithio, ond dyn ni yma i bwyso y materion, material considerations, a wedyn dwi'n gweld o fath ar rhan o'r material considerations wrach fysa'r pwysau un ffordd neu'r llall. So, mae'n edrych fel bod o'n 2, os ni dweud. So, dwi yn bersonol, mae yna lot o pethau yn erbyn o, a na i eilio yr argymelliad. Cynnig Edgar allu, eilio cynnig. Un peth swn i'n cadio, ydy, os da chi'n neud hwn tu allan i ffin, da ni'n gallu weithio geisio hada wedyn, sydd yn agos i'r ffin, fatha mae hwn, y ffin adeiladu dwi'n sôn am wan. A mae yna lefydd o fewn y ffin i adeiladu tai. Na, gwrs. Da chi'n ei wneud bod na? Na, ddim lle. Yn yr adroddiad dwi'n sôn. Di'r adroddiad ddim wedi mynd mor bell a hynna. Dwi'n meddwl na'r field point yn yr adroddiad ydy bod unrhyw dai tu allan y ffin datblygu yn eithriad bolisi lle mae rhaid dangos dos a ddim cyfleon mewn y ffin a bod yna angen am dai fforddiadwy. A da ni ddim wedi bodloni bod y meini prawf yna wedi cael ei cyflawni ar y tŷ fforddiadwy. Dwi'n rhaid gweld bod ni wedi cael llwythi o Dyn ni wedi caniatáu tai allan y ffin o'r blaen, a maen nhw'n dai fforddiadwy. O tro. Reit, Ifan isio eilio cynnig. Mae Ifan wedi eilio. Pwy? Cynnig Edgar. Oce. So mae Edgar wedi gwneud cynnig, mae wedi cael ei eilio. So hwnna di'r cynnig sydd yn sefyll ar hyn o bryd. Oce. Louise? Mute. There we are, I've unmuted myself. Yeah, I was going to second John's suggestion for a site visit. I'm very familiar with the site. I don't see why it couldn't be granted permission if it's done sensitively. There are actually buildings and dwellings on the other side of the road, so I don't think it's going to be too intrusive. It's not like it's a plot of 13 to 20 houses. There's no objections. Well, actually, the community councillor are supportive.
Highways are satisfied with the arrangements, no observations from public rights of way. The ecologists want to, so yeah, I think we should at least give this application a chance. Gai esbonio beth yw'r rheolaeth o safbwynt cynnig eilydd. Mae yna gynnig wedi cael ei wneud sydd wedi cael ei eilio, so hwnna di'r cynnig sydd yn mynd gan y Pwyllgor yn gyntaf. Os yw'r cynnig yna'n methu, yna mi fydd ni bleisio wedyn ar gynnig John sydd wedi cael ei eilio. Ond ydyn ni mond cael pleidlais ar un cynnig, a dyna di'r cynnig sydd wedi cael ei... So, dyn ni gael ei yn gyntaf, so hwnna fydd yn mynd gael gofyn chi gyntaf bleidlais. Rwy'n arall i siarad? Naomi. Sorry, just question cyflym. Would an approval set a precedent? Mae yna beryg o hynny o ran sut mae pobl yn gweld penderfyniadau'r awdurdod. Ond na ydy'r atab, ond mae persbectif pobl a beth i disgwyliadau pobl yn bach gwahanol. Iawn, diolch yn fawr. John, di gofyn cwestiwn. Ie, dwi'n mynd i siarad o Gymraeg Cynnig dweud. Gael siarad? O, geitho'r... Ie. Dwi'n gwneud cynnig mae John. Ie, dwi'n mynd i siarad. Iawn. Oce, ie, diolch yn fawr. Ie, mae hwn yn safle penal dwi'n meddwl yn dda iawn i gwir. Mae penal yn... Mae'n dafod gymunedol na, lle mae'r gymuned i bod dafod. Mae'n ysgol yna ar y bryd, a dwi yn lwyddiant yr ysgol. Dwi'n nabod yr ardal yn eitha da. Ac mae rhaid i adeiladu tai yn y pentrefnu yma, lle mae ysgolion mynd i gau, a pwysigrwydd o wedyn. Mae rhaid ni gynnal y gymdeithas, a mae'n ddau lleol isio'r tai yma. Mae'n un adeiladwr, a mae'n un arall isio'r tu arall. Lle, dydy'r ffaith bod neb isio'r tai yma. Y Gymru Cymraeg sy'n eisiau'r tai yma a byw yn ei hadal. Felly dwi'n teimlo wedyn hanfodol bwysig yn ei gefnogi'n ardaloedd gwledig cymunedau yma, neu maen nhw'n mynd i fynd. Fydd yna'n un cymunedau yn ein ardaloedd gwledig ni. Ac i ni fod hwnna'n hanfodol bwysig bod ni yn pedal ei cymuned lleol. Mae hwn yn diwedd, mae'r cae yma diwedd y pentref y ffordd, dau ar ei gyfer o. Mae'n ddim byd wedyn ar ôl yr adeiladu'r tai ti yma, fi'n ennill siarad wedyn i adeiladu mewn ffordd yn penol. Ar y sol hwn ar dir plat, sol swosog ar y llyd, mae sol di'r ffyd datblygu, ta'r cae na fewn, sy'n ddim problem. Dwi'n yn gweld hwn wedi os o precedent o gwbl, achos mae o yn wahanol i'r awau o gysiadau, mae hwn ar y ffyd. Felly, dwi'n annog chi i gofnodi'r cais yma rwy'n cadw'r cymunedau. Dydy hwn, fel mae bob peth ar un dair reswm yn colli ydy, oherwydd fod y safle heb ei farcio fewn ar y ffyd datblygu, dwi'n dweud ydy to nesaf falle. Ond fel arall dwi'n gofyn i chi mwyn helpu cymuned penal, lle mae'r cymuned 100% yn cefnogi, a mae'r cymuned 100% yn cefnogi'r cais yma. Ie, gael eisiau dweud bod y ffin datblygu a bydd newid ers... Siarad, dwi'n dweud. Hwyl law di hwnna. Ie. Diolch. Ie, ar gefn be mae John newydd dweud, mae'r datblygu o bwys y llinell datblygu ydy, y problem sgan i ydy yr cynsawdd sy'n digwydd hefo'r seis y tŷ fforddadwy. Ie? Mae o ddim yn tŷ fforddadwy oherwydd i seis o. So ni'n gweld datblygiad arall un o'r fath ar tŷ fforddadwy yn y seis iawn, os ni'n debyg o gefnogio. Ond fedra ddim cefnogi hwn oherwydd y cynsawdd sy'n rhoi i'r ochr yna o'r math yma o datblygiad. Diolch. Iawn, diolch Iwan. Dalys? Ie, dau gwestiwn sydd gyda fi. So mae'r tŷ fforddiadwy ddim yn dŷ fforddiadwy, mae fe'n rhy fawr. A wedyn fydd na amod lleol ar hwnnw, dwi'n cymryd, a wedyn fydd na ddim amod lleol ar yr un farchnad, ie? Lleith hwnnw gael ei werthu yn dros y ffin fori. Dwi'n gywir. A ni'n meddwl bod fi'n gywir, diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch. Swy'n arall i siarad?
Dwi'n gweld neb, felly awn ni bleidlais. Mae'n gynnig y gilydd bod ni yn mynd efo'r argymelliad ath yn gwrthod. Newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Os da chi o'r blaid gwrthod. Sa rywun o blaid caniatáu? John. Dyni, mae hwnna wedi i'w gwrthod. Diolch yn fawr iawn chi. Sori. O ia, lawr Louise o'r gwrdd. Ia, oce. Diolch. Reit, dyna ni efo'r gisod i cynllunio. Eto di'n ffyn, bydd dalen 59, cynllun datblygu sgil mwyn ni. Diolch yn fawr. Mi fydd aelodau yn ymwybodol bod y broses o adolygu'r pentref datblygu lleol wedi dechrau. Elliw ac cytundeb cyflawni'r Pwyllgor yn y mis Medi. Pan bwysig o'r broses cynllun datblygu lleol ydy yr adroddiad monitro. Mae hwn yn adroddiad o dargedau a mesuryddion cynllun datblygu lleol. I weld os ydy'r polisïau yn gweithio. Roedd adroddiad monitro blynyddol 2023 wedi arwain at yr adroddiad adolygu, lle benderfynwyd ar angen am adolygiad llawn o'r cynllun datblygu lleol. Ond mae dal angen wneud yr adroddiad blynyddol bob blwyddyn ac ei gyflwyno i'r Llywodraeth Cymru. Os allai mynd i'r ail dudalen, rhai o'r prif ganfyddiadau yr adroddiad blwyddyn hyn. Ni caniatawyd unrhyw datblygiadau arwydd y cael sy'n tanseilio pwrpas statudol y parc. Mae'r polisïau wedi bod yn ffeithiol wrth bennu ceisiadau cynllunio defnydd tir ac wrth amddiffyn ac holiadau. Gyda tai caniatadau cynllunio am tai, mae yna gamgymeriad yn y adroddiad, mae'n deud 17, ond 32 ydy o fod. 32 caniatadau, yn yr adroddiad ei hun mae o'n gywir. Mae yna 32 caniatadau cynllunio am y dau wedi bod, sydd y lawr o 45 y flwyddyn yn hynt. Gyda faint y dau sydd wedi ei gwblhau a adeiladu, roedd hwn hwn lawr i 17 blwyddyn hyn. Sydd yn dipyn is na target o 50 un y flwyddyn. Os da chi'n edrych ar y nifer cronol o ddechrau'r cynllun datblygu 2016 ymlaen 50 y flwyddyn, mi ydyn ni 41% i lawr ar y targed. Mae o 32 eiddo gafodd caniatâd flwyddyn hyn, roedd 24 o rhain yn dau fforddiadwy. Yn bennaf oherwydd cynllun grŵp Cynefin yn Harlech am 20 o unedau fforddiadwy. Hefyd, o ddiddordeb roedd ond un cais cynllun hydro flwyddyn hyn i gymaru ar 35 yn 2019 oherwydd newidiadau mewn taliadau tariff. Mae 4,500 o arwynebau llawr dablogaeth newydd wedi ei ganiatáu yn ystod y flwyddyn, a caniatadu 29 cais mewn pentrefynau twristiaeth. Hoffwn cydnabod camgymeriad yn y adroddiad yn atodiad 3, sef tudalen 237 o'r agenda, sef diweddariad o safleoedd tai wedi ddyranu. Mae'r un gyntaf, tir tu ôl i'r red line Bala, mae hwn yn deud 50% marchnad agored, 50 fforddiadwy, ond mae fod yn 80% marchnad agored, 20% fforddiadwy. Mae geith hwnna ei gywiro. Felly, yn edrych ymlaen, da ni yn dechrau cyfnod cyffroes wan o adolygu'r cynllun. A mi fydd mewnbwn aelodau yn bwysig iawn, a byddwn yn dod â papurau trafod i'r gweithgorau dros y misoedd nesaf, a bydd wedi cael eich mewnbwn. Mae camau nesaf wedi nodi yn y tabl yma a ddiwedd yr adroddiad. Y cam mawr nesaf bydd galw am safleoedd dechrau flwyddyn nesaf.
Felly, dyna ni yr adroddiad montrabroddol yn croesawu yn y cwestiwn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Rhyw gwestiwn gen i, neu sylw? John? Ie, dwi'n siŵr gael bod na ddim mwy o daith i codi'n Eryri. Mae ysgolion Eryri'n cael lawr, mae'r gymdeithas yn mynd, os da ni ddim yn codi digon o'r daith, mae'n gosod daith yn ddim yn ffordd. Os ydyn ni eisiau fod yn gydaladwy yn Eryri, mae cyflogiad yr isa yn bedair awr yn Ewrop. Dydy lapio fe llywyn allan. Mae rhaid i ni rhywbeth i greu pobl, mae fwy o bobl ifanc wedi gadael Gwynedd na unrhyw sir arall yng Nghymru. A beth yn gwneud ydy gwrthod cyddiatau i'n pobl ifanc i'r datblygu llefydd yma. Mae'r rhaid i ni, mae'n polisi ni lawer iawn ei hen, mae'r rhaid ni ddod i'r oes gyfredol ydyn ni'n byw yn ni. A rhaid ni'n gwneud rhywbeth, ei fi'n bobl Cymru Cymraeg yn byw yn Eryri. Da ni tynnu'n allan. Felly mae rhaid ni edrych yn ddifrifol ar hyn. Ac mwy o syfleoedd ac ati bobl lleol lle byw a creu gwaith yn yr ardal. Ond un heidro i ddosryd gath o'n ei basio gobeithio do. Un, na fo, cos mae rhaid ni greu gwaith yn yr ardal. Mae'n tor cael o'n gwneud, cael bobl i fegni, os e'n gwaith mae'n dod i gorfod dod mewn fyw. Byddai hyn yn Mynediad i'n gyrraedd, wel, dwi'n dod mewn, os e'n gwaith yma de. Mae rhaid ni greu gwaith ac cartref iddyn nhw. Waith i efo cwyd o ysgolion i'n cael. Rhaid ni edrych yn ôl pobl ifanc, a dydyn ni ddim yn gwneud hynny. Felly dwi'n ddim yn rifol yn siomedig yn hynna, de. Iawn, swn i'n arall, just mwyn rhywbeth. Un peth, swn i'n ymateb i hynny, John, ydy, fel Geraint yn dweud, mae'r broses o creu y cynllun newydd wedi gychwyn, a mi fyddwn ni'n mynd allan trwy'r broses i alw am safleoedd. Wel, meddwl yn ôl i'r cais blaenorol sy'n newid gael ei drafod, wel, o bosib rôl aelod ydy annog perchnogion tir i dod ymlaen efo safleoedd addas. Ella bod hwnna'n dwi'n meddwl bod na ffordd i gefnogi bobl a tirfeiddianwyr i dod â safleoedd ymlaen, achos bod ni'n mynd trwy broses gyhoeddus i alw am safleoedd, yn aml iawn mae'n eitha heriol i gael y bryniant na i fewn gen bobl i gymryd rhan yn y broses. So, yn aml bydd o'n trafodaeth tu hwnt i heddiw, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n rôl eitha bwysig i aelodau ynghyd â swyddogion. Diolch yn fawr, mwyn arall. Nad oes, rwy'n cynnig o'n i'n derbyn yr adroddiad, a mae'n cynnig ni a neilio. Pawb o blaid, o'n i'n derbyn yr adroddiad gyda diolch i Geraint. Diolch yn iawn. Iawn, ni'n ymlaen, felly di dalen 2.5. Mae'n adran 106 gwybodaeth. Dwi'n gyrru rywun ar y dalen 2.5. Wedyn ceisiadau na phenderfynwyd arnynt. Dudalen 49 disgwyl gwybodaeth ecolegol. Disgwyl yn ddolion gan yr asiant. Dudalen 2 eto costau cael ei asesu yn y blaen. Rhyw gwestiwn gen rywun yn fan'na? Nad oes, dudalen 2. I've got one, Chair, please. Are we awaiting responses from consultees? Is that the one we're on? So, application NP5 69354G. Sorry? 250, sorry, 250. Okay. Yep. It's the third from the top, NP5 69354G. Maesa Crynwyr Llwngwrel. It's the application for the installation of a fluent outbuilding. What's the problem here? I've spoken to the applicants yesterday, actually. What is there an outstanding consultee, I gather, public protection of the council? Can you throw a bit more light on that one for me, please? Because I'd like to help these people. Vice David, dwi'n tybyn i'r hwn. Felly rhaid i ni siarad efo David sef y swyddog acro. Dwi'n cael ei gwybodaeth. Dwi'n iawn yn ôl i chi'n uniongyrchol, oes?
David Jones. Okay. Or I could phone him directly. I mean, it just seems a bit silly that we can't just grant this. That's great. Thank you very much. Iawn, diolch yn iawn. Robert? Rhaid i ni tudalen eto NP 559 cynllun heidro ger Pont-rhofogam Llanfeusniog. Oes 'na ryw amserlen o gael y wybodaeth yma gyda nhw? Gawn ni'n gobeithio ddod â'r cais i'r pwyllgor nesa. Oce, dyma trynoli. Oce, diolch o. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Be di'r polisi yn te os dyffnadydwy? Trosiad aelod allanol yn byd marchnad agored. Di'r polisi fan'na. Gan bod o'n drosiad, mae'n 50%, felly mae yna dewis o unai cyfyngu fel tŷ fforddiadwy neu i talu stwm cymudol. Dwi'n gwybod bod yna trafodaethau ar y funud. Mae yna ddewis felly, oes? Oes, mae yna ddewis, oes. Dwi'n siŵr, allai'n bod 100%. Bod o'n gwerthu hwn, de? Gwerthu'r tŷ neu gwerthu'r tir? Tir, dwi'n meddwl. Wel, os yw pas dyma, allai'n bod 100%, de? Monopoli, allan monopoli allan bedr. Mae'n siŵr rhywbeth. Iawn, diolch yn fawr. Ceisiadau ffwriedig ar wybodaeth, dudalen 552, ceisiadau wedi cael ei cau o hwnna. Mae'n un, sori. Dudalen 249. Cynllun heidro, mae ers mis Mai, dal i wyted am cyfaith arferol Cymru. Di bosib roi rhyw hwb i. Se mae yn John? Diolch i John. A rhif 249, cais NP 4, 32, 35, 8A, yn Adryllen, Garangorff, Arws. Gwylod o'n dyn. Ia. Dwi'n gwybod mater gofyd, os bosib gofyd yn dod, os dwi'n yn mis Mai, mae'n amser mynd ydy. A dwi'n gwybod ydy cyfaith Naturiol Cymru ddim yn rhydd i yn yr ateb rhyw ebys. Mae'n holi swyddogaethach ni'n mynd ar ôl. Oce, that's it. Pan di hwnna, John, Yr un Glangorff, Coed yr Arll, Arws. Cwbrig 300 Conwy di hwnna, de? Ie, dwi'n gwybod beth ydy. Ie, maen nhw'n holi fi o hyd. Fi wedi bod yn gysylltiad efo chdi, Cira, bod dan y fod. Felly, ie, sa hwb bach. Maen nhw'n dibynnu ar bres grant ar gyfer cwblhau'r gwaith, felly, gorau o gyntaf. Sori, byd ardal hyn. Na, mae'n iawn. Ddysgu at ddod fi amdano fo. Iawn. Ond ar un uwch i ben, mae hwnna wrthi ers 2023. Ie, mae'n rhywbeth. Disgwyl asesiad tai te. Cyngor mwynhau hwnna. Bydd bod angen mynd yn ôl at yr asiant yn geisydd i weld os yna'n wirioneddol eisiau mynd ymlaen efo'r cais os na dyna beth sydd yn allan ar y cais. Nini, reit. Dalydd, sori. Ie, ar un Bondy Hall, Bondy, cais diwygiedig rwan, maen nhw'n newydd gael y cais wedi basio. Os na cais am newid rhywbeth nawr, os e? Dwi'n dweud. A pa dudalen? Dwi ar 249. dudalen 249. Cais diwygiedig mae fe'n deud fyna, wy'n cymryd bod nhw eisiau newid yr amodau maen nhw wedi gael, felly yn ddiweddar iawn. O dan ddisgwyl barn ymgynghorydd sannol mae'n dod yn dde. Ie? So dwi lawr o so. Ie, disgwyl manylion gan yr asiant. Dudalen ystafell, sori. 249. Bondy Hall, Bondy fyna. Dwi'n cofio gaethon ni ymweliad safle a mi gafon o'r caniatâd yn do. Er bod fi wedi wrthwynebu fe a lot o bobl eraill i wrthwynebu fe, mi gafon o'r caniatâd. So mae cais diwygiedig nawr sy'n golygu fi, maen nhw eisiau newid y caniatâd maen nhw wedi cael chydig fisoedd yn ôl. Dwi'n meddwl bod ni atod yn ôl o wirioneddol at y cyfarfod nesaf pwyllgor. O, bendigedig, diolch yn fawr i chi, ie. Bendigedig. Dwi'n mynd i asyn mae rhywun yn cael caniatâd mewn 6 mis, maen nhw eisiau newid y caniatâd. Mae gennyn nhw hawl. Mae gennyn nhw hawl i just newid e, o'n i'n gwybod beth yw'r newid, os di o'n un lle chen bach fan hyn, neu os di nhw eisiau newid mwy o dau neu rhywbeth. Ni'n gwybod ydyn ni? Dwi'n
Ma fe'n issue lleol reit fawr yr hwn. Wel, un ôl atoch chi Diolch. i'r Pwyllgor Cynllunio nesaf. Bendigedig, diolch. Iawn, diolch yn fawr. Os Treidalen 2.1 wedi bod yma. Eisiau caniatad, eisiau wedi caniatad i rei. Ryw gwestiwn gen rywun yn fan'na? Neu 2.3? Neu 5.4? Cwestiwn sy'n gyda i o'n hyn, am newid capan ar 2.4 y trydydd i lawr, newid capan presennol gyda thŷ deulawr, mwyn y bachau dyffrodidwy. Yn caniatad hwnna. Tŷ newydd o hwn, felly dymchwel yr caban presennol. Mi oedd o'n gyfreithlon yn cael ei defnyddio fatha tŷ preswyl. Wedi newid o ar gyfer fel tŷ deulawr newydd. Oedd yn byw yn y caban? Mi oedd na rywun oedd. A mae yna manylion ar y ffeil oedd yn cadarnhau bod o'n gyfreithlon fatha tŷ preswyl. Iawn, diolch yn fawr. Wedyn, os y gwestiwn yn fan'na, ymlaen i'r rola ceisiadau wedi'w gwrthod. Galen 2.6, 2.5, 2.5, 2.6. I gwestiwn? Os nad oes? Dyna ni, i gorffen, diolch yn fawr iawn i chi. Mae yna gyfarfod o'r Pwyllgor ar link gwahanol i'r rei sydd ar-lein. O ie. Felly, os ni'n ail ddechrau mewn 10 munud i... A ni'n codi'r recordiad i diwedd? Na di. Eisiau gofyn A fo'n recordiad diwedd. Eisiau gofyn cwestiwn o'n i, efo castell Cidwm, yma ar y rhestr o gwbl dyddiau yma. So, ni'n gwybod beth sy'n digwydd fan'na. So, Cidwm yn Sgarmon. Gwesti o'na, de? Gwesti, ie. Wedi gael nocio law mewn rhyw gensi chyfynu ysfain 15 mlynedd. Ie, materion gefndigaeth yn ymlaen fan ma'n bosib i Jane. Bach bwys yna i Holly Jane. Os yna gais. Allan o'r bawb. Siafatab yn ôl i gynnwys Cymru. Sori, yna siarad o'r Pwyllgor dal yn parhau. Gorffen? Na di. Cadeirydd. Na di. Oedd y gwestiwn wedi cael ei godi gan Edgar ar fater cynllunio. Da chi wedi cael yr ateb ond, do? Dyma na wreth yn cael ei wybod beth sy'n ymlaen. Eisiau adrodd nôl i gyda'r cymuned. A ni'n meddwl bod beth sy'n codi yn absenoldeb y cadeirydd. Dwi'n gorffen sy'n? Bydd ei camio ffyrns. Nawn ni ail ddechrau y gweithgar yn trach am 5 munud yn ddigon wedi 11 os yna'n iawn. Ydy'r recordiad i diwedd? Eifion, fysa ti mor garedig a ddanfon y link i'r cyfarfod newydd yma i e-bost Conwy, please. Diolch. Ddai'r cyfarfod i dangos yn y ffyd.